Паян республикӑри мӗнпур районпа хулара пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем ҫынсене усӑллӑ информаципе тивӗҫтерчӗҫ. Кун йӗркинче 7 ыйту. Вӗсенчен пӗри 2016 ҫулта Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттересси. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ шкулсене ҫӗклесси тата кивелнисене юсасси ҫинчен каласа пачӗҫ. 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ пулӗ. Ӑна хуҫалӑхсен мӗнле хатӗрленмелли ҫинчен те пӗлтерчӗҫ информаци ушкӑнӗсем. Кӗрхи, хӗллехи пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗҫ. Республикӑра кальян туртакансемпе кӗрешес енӗпе уйӑхлӑх иртет. Пӗрлехи информаци кунне хутшӑнакансем Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак сиенлӗ йӑла пирки пӗлтерчӗҫ. Конвертпа шалу тӳлекенсем пирки те ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Канаш хулипе районӗнче те пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Унта ултӑ информаци ушкӑнӗ ҫул тытрӗ. Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов, Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков тата ытти ведомство ертӳҫисем хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулине сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова тата хула администрацийӗн ертӳҫи Олег Бирюков тӗрлӗ учреждение ҫитрӗҫ. Вӗсем виҫҫӗмӗш ТЭС, ачасемпе ҫамрӑксен пӗрремӗш спорт шкулӗн ӗҫ ушкӑнӗсемпе тӗл пулчӗҫ. 2016 ҫулхи Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тӗлне Спутник хулара тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Ҫитес ҫул 80 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ертсе пыракан ушкӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ. Унта кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусемсӗр пуҫне культура учрежденийӗсен шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Информаци ушкӑнне тӑван тавралӑх историйӗпе, музейри экспонатсемпе паллаштарчӗҫ. Республикӑри мӗнпур район-хулара, ял-салара пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Кашни ыйтӑва шута илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра яваплӑ ведомствӑсем вӗсене тӗплӗ хуравламалла.